hindi ko man sila sana all. Swimming. Mo din ni isda nga gibalog no kanang libro di ay. Oy, ilis ilis. Barato. Wow, fresh na fresh. Wow. Gikan sa among fish pan. Haha, fish pan. Bitaw. Fish pan. Wow. Fish pan. Ah, dali. Dali, dali. Ako yung kumakain. Okay, sabihin ko din. Dili. Wow. Kilos mo. Kilos mo. Good morning, guys. 5. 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 5